Патшалӑх Думин депутачӗсем халӗ отпускра. Алена Аршинова каникулпа усӑ курса Чӑваш Ене килчӗ. Ҫул ҫӳрев канупа мар, ытларах ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Паян вӑл журналистсемпе тӗл пулчӗ. Иртсе кайнӑ политика сезонӗ шавлӑ, ҫав вӑхӑтрах халӑхшӑн та, патшалӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ саккунсем йышӑннипе палӑрчӗ. Калӑпӑр, приватизацие тӑсрӗҫ. Ӳсӗрле руль умне ларакансем вара депутатсем куллен тӗрлӗ мелпе кӗрешеҫҫӗ. Хальхинче нуль промиллерен пӑрӑнма шутларӗҫ. Алена Аршинова хӑй вӑхӑтӗнче ҫак сӗнӗве ырланӑ пулин те ҫӗнӗлӗхе йышӑнать. Эмел ӗҫни те юна витӗм кӳме пултарать, тет вӑл. Парламентарисем нацин сывлӑхӗшӗн те пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫуркуннехи сессире пирус тутассине хирӗҫ тӑчӗҫ. Алена Аршинова ку енӗпе Чӑваш Республикинчен тӗслӗх илме юрани пирки каларӗ. Ача-пӑча ыйтӑвӗ вара уйрӑм калаҫу. Калӑпӑр, хӗрарӑмсемпе хӗрарӑмсене е арҫынсемпе арҫынсене ҫемье ҫавӑрма ирӗк панӑ ҫӗршывсен тӗлӗшпе чару йышӑннӑ. Кунти пӗччен ҫынсене Раҫҫей ачисене усрава памӗҫ. Ача сачӗсенчи тӳлев пирки те ыйту нумай. Ҫынсем хальхи пек 20% мар, 100 проценчӗпех тӳлеттересрен шикленеҫҫӗ. Кун пек 4-5 пин тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Алена Аршинова шучӗпе ун пек пулмалла мар, индексаци сыхланса юлӗ.